Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen. I'd like us to welcome this next guy. This guy, I don't know how to describe him, but I just go straight. Ladies and gentlemen, one of the kings of comedy. A round of applause for I Go Die. Area. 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 Basket. I don warn you tire. Make you no dey introduce me as one of the kings. You no dey hear word. Every time one of the kings, una take dey give person hope. Make una dey call me one of the slaves so that they will quick perform. See where time dey na almost to 3, abi to 4. I come dey think of how to talk now when I suppose dey sleep. Your own now, you fit just dey. You don get two children, my own only one. I suppose, my brother, shut up now. Ah. Na only you be the craze wey dey here. Dey talk, talk, talk. If you know say you no get house, relax. Try dey talk. Behave yourself. Na me dey pain. You wan entertain people? Area. Abeg, make una no vex o. Bros, na joke I do, no take am personal. E good make when you talk like that, you have to apologize because me, I know say I be comedian, na microphone I take dey work. I no know your own tools. Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen.